stop kontak. Setelah dicolokin ke stop kontak, untuk nyalain humidifier-nya. Nah, jadi ini nyala ya. Ini warna merah. Kalau mau ganti dipencet lagi satu kali, diklik satu kali. Ini warna hijau. Muncul, kita tekan. Wow, keren. Nah, jadinya seperti ini. Nah, jadi ini juga cocok banget buat nemenin tidur Anda. Jadinya tidurnya makin nyenyak banget. Ini bisa digonta-ganti juga warnanya. Warna biru, warna-warni, warna merah. Pokoknya cocok banget dah. Bagus banget, apalagi ada aromaterapinya gitu kalian pasang, jadinya pas tidur itu jadi ngerasa wangi-wangi dan ruangannya jadi lembab. Jadi kalau misalkan kalian mempunyai barang ini, jadi kalian